الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد أهل الدنيا والآخرة، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين. قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، واهدنا ووفقنا على صراطك المستقيم، وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله تعالى، نفعنا وبجميع علومه في الدارين، آمين. Nur Muhammad fi maqamil qurbah. Pada hadis Jabir ini, bahwa yang mendapat kedudukan dekat dengan zat Tuhan hanya Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau hanya Nur Muhammad itulah nang mesra lawan Allah, nang lain kadada. Hanya Nur Muhammad itulah nang mesra lawan Allah, nang lain kadada. Karena istilah kata itu, Nur Muhammad itu nang kaya banyu mesra lawan gula. Maka gulanya kada kalihatan, tapi banyunya karasaan manis. Kaya itulah Nur Muhammad lawan Allah Ta'ala, lawan zat Tuhan. Kiasnya maha suci Allah dan nur daripada kias sebagainya. Karena Nur Muhammad pertama kali dijadikan menurut hadis Nabi, berarti hanya Nur Muhammad dengan diri zat Tuhan, karena yang lain belum diciptakan Tuhan, menurut pendapat tasawuf muhaqqiqin. Jalan mendekatkan diri dengan zat Tuhan itu bermacam-macam. Masukkan uang di dalam, nah. Kada, ulun di palatar babacaan, pian di dalam. Kena mun sudah ka surga handak di muka. Yang pertama, yaitu orang nang handak mendekatakan diri dengan zat Tuhan itu, yaitu jalannya wasilah. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ulaikal ladzina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasilah, ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu. Inna azaba rabbika kana mahzura." Surah Al-Isra. Mereka-mereka yang ingin mendekatkan diri dengan zat Tuhan, hendaklah mereka cari kepada Tuhan mereka berwasilah. Siapakah yang benar-benar dekat diri dengan mereka itu? Kepada diri zat Tuhan. Kepada diri zat Tuhan mereka. Menurut ayat ini ialah orang yang berwasilah, berperantaraan dengan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau orang yang berwasilah dengan Nur Muhammad, karena Nur Muhammad pertama yang ada, pertama yang diciptakan Tuhan, berarti hanya Nur Muhammad saja dengan diri Tuhan, dan tidak ada yang mendinding antara Nur Muhammad dengan diri Tuhan. Dari ayat ini dan hadis daripada Jabir ini sebagai dalil dan keterangan tasawuf muhaqqiqin, jalan mendekatkan diri dengan diri zat Tuhan hanya jalan wasilah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya ta, tidak akan terjadi wasil kita ke hadrat Allah, melainkan kita itu mendekatkan diri dengan ainul qurbah, yaitu nurnya Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau bahasa jahirnya diri Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu yang dinamakan nur pada hakikat itu ialah diri insan. Nah, nur yang dinamakan pada hakikat itu ialah diri insan. Maka diri insan itu mutlak hak nang sebenarnya, maukah kadakah, itulah kenyataan daripada Nur Muhammad saikungan. Lalu Nur Muhammad nang, apa, nang menjadi diri nang itu, bangaranlah Nur Muhammad itu dengan kayanya asma masing-masing, dengan bermacam dan baragam ngaran. Nah, Nur Muhammad bangaran Muhammad Ilham. Nur Muhammad bangaran Yusuf. Nur Muhammad bangaran Abdurrahman, Saripudin, Junaidi. Maka sebenar-benarnya ngaran nang zahir disambat itulah asma daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada ampat lambagan Adam. Unsur nang paling anum ialah unsur nang paling zahir. Unsur nang paling anum oleh unsur nang paling zahir ialah tanah. Di atas pada tanah ialah banyu, di atas pada banyu ialah angin, di atas pada angin ialah api. Ampat hal itu menjadi tubuh insan belum kamil, hanya insan haja. Jadilah ampat lambagan Adam itu menjadi tubuh jasad insan. Nah, tapi sebenar-benar pada hakikat, kalau nang ampat macam itu digabung menjadi satu, lalu bangaran inya nur, lalu kamil. Jadi nang ampat macam nang itu disatuakan, tagabung inya, lalu ngarannya nur. Lalu insan tadi hanyar disambat kamil. Nah, maka kada kawa kamil insan nang itu mun kada jadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada akuan hakikat batinnya. Sudah jadi insan, lalu manaikakan ka kamil. Kada sampurna kamilnya nang itu, amun kada bujur-bujur inya itu di dalam akuan hakikat batinnya, bahwa nang bangaran nur diri insan itu adalah Muhammad. Berarti kita ini Nabi Muhammad lah guru. Ulun kada menyambat Nabi. Ulun menyambat Muhammad haja. Karena nang bangaran Nabi Muhammad itu saikung haja. Nang bakubur di Madinah. Nang lahir di Mekah. Tapi nang dinyataakan di dalam hakikat ilmu batin ini adalah Nur Muhammad itu adalah diri Muhammad nang, apa, nang kasyrah tapi wahdah. Nah, nang kasyrah tapi wahdah. Biar amaliyah salanjung, balanjung amaliyah. Kada guru ai, tambahi lagi. Bakarung. Bakindai. Mun amaliyahnya nang itu, kada alalang bakindai. Bagudang pulang. Apalagi mun amaliyahnya nang itu lain daripada amaliyah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuk pada hakikat, maka amal ibadah nang itu amal ibadah urang nang mansyarikatkan dirinya lawan Allah. Biar kita manuhanakan Muhammad sakalipun, kadada tasalah. Karena sabarataan sudah tahu etikat bahwa Tuhan tu Allah. Allah tu Tuhan, Muhammad tu Nabi. Pian minum banyu bagula. Apabila pian minum banyu nang sudah bagula, pian minum banyu, bila pian maminum banyu tataguk kada gulanya? Tataguk kada? Tataguk. Tapi amun pian makan gula, taminum lah banyunya? Kada. Bukan gula nang mesra lawan banyu, bukan banyu nang mesra lawan gula, tapi gula nah nang mesra lawan banyu. Bukan hamba nang mesra lawan Allah Ta'ala, tapi Allah Ta'ala nang mesra lawan hamba. Karena banyu kada kawa mamesraakan dirinya kapada gula, kacuali gula nang itu baandak di diri banyu. Nah. Nang kaya itu jua Nur Muhammad kada kawa mesra lawan Allah Ta'ala, kacuali Allah Ta'ala lah nang batajalli di Nur Muhammad. Jadi bila kita mamuji Rasulullah, sama sudah lawan mamuji Allah. Tapi bila kita mamuji Allah, itu kada mamuji Rasulullah. Balum. Bila mamuji Allah, itu kada mamuji Rasulullah. Tapi bila sudah mamuji Rasulullah, maka nang dapat dua, Allah tarpuji, Muhammad tarpuji. Lihat di dalam jikir. La ilaha illallah. Ada Muhammadnya lah? Ada lah Muhammadnya? Ada. Sambung. Muhammad Rasul. Adalah Allahnya? Jikir la ilaha illallah adalah Muhammadnya. Muhammad Rasulullah adalah Allahnya. Ada. Artinya apa? Bila kita memuji diri kita pada hakikat Nur Muhammad, maka sesungguhnya kita sudah memuji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa nang memuji diri Allah, semuaan itu puji dari Allah Ta'ala adalah sifat qadimnya Allah Ta'ala. Nang qadim jua nang memuji diri nang qadim, iyaannya itu. Nang qadim memuji qadim. Jalan menghampirkan diri dengan zat Tuhan itu ialah jalan mahubungakan diri kita pada zahir, sambatan zahirnya tah, mahubungakan diri kita lawan Nur Muhammad, artinya bawasilah bahwa jasmani dan rohani pada hakikat adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa garang, Guru, hakikat tu artinya? Hakikat tu sabujur-bujurnya. Nah. Bahwa tubuh kita ini sabujur-bujurnya, bahwa ruh kita ini sabujur-bujurnya, bahwa napas, nyawa, hati, rasa sabujur-bujurnya, itulah diri, nang diri itu bangaran Nur, nang Nur itu bangaran Muhammad, nang Muhammad itu bangaran Utuh, Aluh, Anang, dan sebagainya. DLL. Apa tuh? Dan lain-lain. Lapahnya mengikuti mikrofon kada peka. Aduh, hai. Kada bebunyi kah mik nih di dalam nih? Kada bebunyi mi mik nih di dalam. Sakit rakunganku nah. Ampih nah. Mana gerang kaumnya nih? Bunyiakan nang di dalam rakungan sakit nah, kada mendangar. Tampar nih. Jadi sudah baduduk di dalam hakikat itu, sudah baduduk tuh di dalam hakikat nang itu nah. Artinya kada tasalah lagi. Mancari nang bujur pada nang bujur tu kadada. Karena sudah masuk kepada hakikat. Dengan jalan hakikat, arti hakikat jalan mengenal atau memesraakan, meminandui, mandudukakan diri kita nang ini dengan kadudukan hadrat nang sampurna. Mandudukakan. Jadi amun sudah mesra tu, Pak ai, Bu ai, jangan dihancur, jangan dirusak. Ujar Tuhan, "Ana jalis man zakarani." Aku duduk beserta orang nang mengingat aku. Aku duduk beserta orang nang ingat lawan aku. Artinya tu apa? Tuhan itu kada memisahi lawan diri nang bangaran Muhammad. Wujuduhu, hu-nya itu hu Muhammad. Wujuduhu biwujudillah. Wujuduhu biwujudillah. Wujudnya si Muhammad itu biwujudillah, dengan wujud Allah. Dengan wujud Allah. Ma'allah, beserta Allah. Kada tapisah nang ngaran beserta. Mata dengan lihatnya, telinga dengan dengarnya, muntung dengan ucapnya, batis dengan kuasanya, anggota tubuh dengan af'alnya, hati dan otak dengan ilmunya, batang tubuh ruh dengan hayatnya. Kada bepisah, kada bepisah, kada bepisah. Qaim, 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 berdiri, berdiri, berdiri zat di dalam hakikat Nur Muhammad, berdiri Nur Muhammad tajalli di dalam hakikat diri insan. Maka nampaklah diri insan itu hanyar kada lain adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan jalan hakikat Ahmadiyah. Arti hakikat Ahmadiyah atau hakikat Muhammadiyah, sebenar-benarnya Muhammad, sebenar-benarnya Muhammad pada hakikat adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang sebenar-benarnya diri itu napas. Napas itu nur. Yang sebenar-benarnya diri itu nyawa. Nyawa itu nur. Yang sebenar-benar diri itu ruh. Ruh itu nur. Yang sebenar-benar diri itu rasa. Rasa itu nur. Nang sebenar-benar diri itu adalah tubuh. Tubuh itu nur. Adapun sebenar-benarnya nur itu adalah Muhammad. Adapun sebenar-benarnya diri Muhammad itu adalah insan. Adapun sebenar-benarnya insan itu adalah sirullah. Adapun sebenar-benarnya sirullah itu adalah wujudullah. Mun bajikir masih bahitung, kada usah gin. Karena seluruh tubuh ini hakikatnya jikir. Mun bahitung, bahitung tu ngarannya amaliyah. Kita lah, mun bahitung tu ngarannya amalan. Mun kada bahitung tu itu hanyar ilmu. Karena bila ilmu tu Bilanya diamalakan, amalan ngarannya. Bila dibaca, bacaan ngarannya. Itu ngaran ilmu. Tapi amun dibaca kada, diamalakan kada, itu nang asli ilmunya. Kada behitungan. Ulun guru dasar seumurannya kada sing hitungan. Napa? Dasar kada bejikir. Oh, itu hungang. Lain lagi babnya nita. Kanapa bulunya memuji kepada dirinya? Kulitnya memuji kepada dirinya. Dagingnya, tulangnya, darahnya, uratnya, utaknya, sumsumnya memuji kepada dirinya nang masing-masing mengaku Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memuji diri masing-masing. Kayapa ulun kada paham guru ai, ulun ulangi nang bahari. Bacaramin, bungas-bungas buai bapupur, nang lakian kada usah bapupur. Imbah itu, janaki bujur-bujur, sambatnya, ikam bungas minta. Tunjuk nang di caramin tuh. Bungasnya ikam, lihati nang di caramin tuh nunjuknya ka mana? Ka mana? Nah. Itu apa ngarannya? Memuji siapa tah? Nah, han? Kada ngalih lo? Kada ngalih kalo? Isra Mi'raj tah. Surah Isra tadi nih, yang kita baca pemulaan tadi. Isra Mi'raj tah. Nabi itu betamu kah lawan Tuhan di mustawa sana? Betamu apa? Apanya nang betamu? Apanya nang betamu? Nang ngaran diri Muhammad tu kada suah bapisah. Betamu lah lawan Allah Ta'ala. Utak hakikat tu dipakai, jangan utak syariat tarus. Kisah nang itu kada kawa dimamasukakan lah, masukakan seikit. Tulak Nabi. Iya nang buhan Wahabi tu, "Ainallah?" Di mana Allah? "Fis sama," di langit. Kita handak umpat jua kah nita? Manakan Tuhan di langit dah. Handak umpat Wahabi kah? Iya. Ma'allah, beserta Allah. Nabi Isra Mi'raj mendatangi Tuhan. Itu kisah urang mubtadi. Urang nang hanyar bandangar kisah. Nah. Tuhannya itu nang bangaran Zat Wajibal Wujud, kada bapapisahan lawan baginda Nabi ka mana-mana. Jadi Nabi tu tulak ka sana mancarii Tuhan. Asa lilih ulun corek. Mun kisahnya kaitu. Didalami sadikit ya kalau Isra Mi'raj tu nah. "Wa huwa ma'akum ainama kuntum." Ujar siapa ngitu? Ujar Allah. Lalu imbah Isra Mi'raj Allah Ta'ala tu tulak mahadangi di langit lah. Muhammad tulak manunti baburak. Jadi nang ayat "Wa huwa ma'akum ainama kuntum" tu di mana mandak? Nah, model ayat badusta kan itu. Tapi guru aja ada dalilnya, "Subhanallazi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Baca bujur-bujur, dalami. "Subhanallazi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Maha suci Allah nang malangkahakan batis Muhammad. Berarti di mana Tuhannya? Di langit lah. Di mana Allah Ta'alanya, di mana? Berarti di diri Muhammad. Berarti nang di sana, nang di langit tu pang siapa? Tahu jua ulun. Mau ki bahas itu. Barakna haulahu linuriyahu min barakna. Apa tuh? Burak kah? Buhannya ini kada kawa dipandiri makna jua, paham jua, lapahi ulun aja. Haulahu. Haulahu. Artinya apa? Diri baginda Nabi itulah barakat di dalam dunia ni saikunganan. Kadada nang lain nang jadi barakat di dalam diri dunia nang ini kacuali Muhammad. Maka satiap sasuatu nang barakat daripada Muhammad, itulah Muhammad. Lain nang Nabi itu lain. Ini nah barakat Muhammad barataan nih. Nang ada nih barakat nih, barakat nih. Jakanya kadada Muhammad mesranya ada mencungul kita nih. Kamesraan Muhammad lah nang maulah kita nih zahir. Kamesraan Muhammad nang dirinya bangaran nur. Mesra lawan diri kita, iya nang kita ni mancungul dalam dunia. Baanak, bebini, belaki, mati. Hah? Burak napa? Nabi kita Muhammad.